Bienvenida a Simplemente Negocios Conscientes, el podcast de Eli para moguls y hechiceros. Hola, soy Eli, mentora y coach de negocios conscientes y marcas geniales. Este es un espacio en el que hablaremos de negocios desde una perspectiva holística, donde la prioridad es la conexión, el foco y la intuición, sostenidas obviamente por la razón y la estrategia. Un podcast con conciencia holística de negocios digitales que reivindica una manera diferente, más simple, más conectada de sostener tu profesión y los negocios digitales. Me encontrarás en elifries.com o mis redes sociales como Eliana Fries. Ok, vamos a escuchar el siguiente episodio. Bienvenida a Simplemente Negocios Conscientes. Hoy vamos a sumergirnos en un episodio muy transformador y vamos a hablar del poder de las historias. ¿Qué historias tenés para contar en tu marca, de tu vida? Y cómo puedes utilizarlas para conectar a un nivel mucho más profundo, a un nivel emocional con tu audiencia. Prepárate un matecito, una taza de té o café, ponete cómoda y acompáñame en este episodio de hoy. Vamos a hacer un viaje de descubrimiento. Las historias que compartimos alrededor de una fogata no solo nos entretienen, también nos inspiran, nos motivan y dejan una huella imborrable en la memoria. De la misma manera, las marcas que narran historias memorables logran conectar con su audiencia a un nivel mucho más profundo, creando un vínculo emocional que resiste el paso del tiempo. Eso está súper comprobado y además es porque el ser humano recuerda mucho cómo lo hicimos sentir emocionalmente y recuerda mucho más las historias que los datos duros y crudos. Y es lo que resiste claramente el paso del tiempo. Pensá, por ejemplo, en historias que te han marcado a lo largo de tu vida. Esas historias que te hicieron sentir, reflexionar y actuar. Asimismo, nuestras marcas tienen el poder de contar historias que dejan una huella duradera en el corazón de nuestra audiencia. Entonces, utilicemos esa herramienta, la herramienta de las palabras, el storytelling, para poder contar historias que sean nuestras, de nuestra marca, de nuestra experiencia, aquellas que hayamos pasado por el cuerpo, para poder transmitirlas y que las personas que nos están escuchando, nuestra audiencia, tus clientes potenciales, tus clientes estrellas, conecten con vos a un nivel de profundidad tal que el vínculo que tengan sea duradero y vos puedas luego ofrecerles tus productos o tus servicios de una manera tan natural que no te vas a dar cuenta de lo que está sucediendo. Y ahí le vas a aportar una transformación tal a esa persona que realmente te va a hacer todo mucho más fluido y sencillo. Por ejemplo, construir una marca sólida y duradera para mí requiere de un fuego constante, ¿sí? Alimentado por la pasión, la genuinidad y la conexión emocional con la audiencia, con las personas, y las historias son esa herramienta perfecta para poder encender este fuego y mantenerlo vivo, atrayendo nuevos miembros a la comunidad y fortaleciendo los lazos, obviamente, que ya son existentes. Ahora, ¿qué pasiones te mueven? ¿Qué pasiones mueven a tu marca? ¿Qué momentos han definido tu camino personal y profesional? Compartir estas experiencias no solo va a humanizar tu profesión, va a humanizar tu marca personal, sino que también crea un sentido de pertenencia y una comunidad entre tus clientes. Mis hacedoras son mujeres que traspasan cualquier tipo de pantalla porque las mueve la emoción y las mueve un propósito mucho más grande que el solo hecho de vender y facturar, que no está mal. Hoy, obvio, me encanta y está perfecto que facturemos todo lo que nosotras querramos para vivir la vida que querramos, porque nuestro negocio debe sostener eso, nuestra visión debe sostener eso también, pero nosotros tenemos un propósito mucho más allá del simple facturar, del simple hacerme viral y del simple darme a conocer, ¿no? Ese propósito, esa llama que enciende todo nuestro motor de por qué hacemos lo que hacemos,
tiene historias que nos fueron marcando a lo largo de nuestro camino. No empezamos de la nada, no venimos de la nada. Estamos marcadas por historias y es momento de que podamos contarlas y que puedas realmente alzar tu voz. Tu marca es tu historia. Tu marca personal debe contar tu historia. Si no la estás contando, amiga, hacedora querida, por favor, empezá a reflexionar sobre aquellos puntos de qué querés contar, cómo lo querés contar, en qué contexto, ¿sí? No tenés que volcar todas las historias juntas porque claramente vas a abrumar a tu audiencia, pero hay cosas básicas que puedes empezar a trabajar y a comunicar de una manera mucho más genuina y mucho más fluida de lo que pensás. Contar historias se nos da natural, por naturaleza y socialmente desde siglos y siglos. Han pasado historia tras historia, ¿sí? Y seguimos recordándolas. Entonces, ¿por qué no usamos ese poder? Es un superpoder que tenemos. Estamos diseñadas para poder contar historias que sean atrapantes, que tengan que ver con nosotras y que tengan que ver con nuestra transformación. Tus servicios, tus productos digitales también tienen una historia y también tenés que contarlos. Y seguramente tienen un vínculo emocional con vos, porque yo no creo, o no quiero creer, que tengas un servicio por solo tenerlo y que realmente no te importe, que no haya algo que te encienda adentro de eso. Para mí es súper importante y creo que conozco muy bien a mis hacedoras también. Pero ustedes, entonces, ahora vamos a enfocarnos en vos. Tu marca es tu activo más importante dentro de tu negocio, ¿sí? Además de la facturación. Vos sos tu activo más importante y la que sostiene todo. Sos más que un producto, tu marca hoy es más que un servicio. Es una historia que está esperando ser contada. Entonces, ¿cuáles son los capítulos más importantes de tu trayectoria, por ejemplo? ¿Qué obstáculos superaste y qué victorias estuviste celebrando? ¿Qué pequeños logros que incluso los das por hecho podés estar celebrando hoy? Compartilos, no te los guardes. Compartí los orígenes de tu negocio, las razones por las que decidiste iniciar este camino y las lecciones que fuiste aprendiendo dentro de él. Estas narrativas no solo son poderosísimas, sino que también son genuinas y únicas y están resonando profundamente con tu audiencia, porque tu audiencia está esperando que sean contadas. Y estoy muy segura de esto. Sos un canal para todas las creaciones que estás destinada a nacer a través de vos y es momento que empieces a aterrizarlas y empieces a poder comunicar desde tu esencia, ¿sí? ¿Qué es lo que haces? ¿Por qué lo haces? ¿Cómo lo haces? ¿Y cuál es la transformación que la persona va a tener en su vida una vez que pase por tus servicios, por tus productos, por la tuya, por tu marca? Porque yo no creo que la persona salga igual. Algo tenés que aportarle. ¿Qué viniste a aportarle al mundo? Entonces, mi hacedora querida, ¿cómo venís? ¿Cómo vas a conectar con tu audiencia? Conecta a través de las emociones. Déjalas sentir. Hoy estuve viendo Intensamente 2 y realmente son la 1 y la 2 son películas que me encantaron, si bien son para niños, pero yo siempre encuentro muchas reflexiones para incluso los adultos en las películas de niños. Y el mensaje que da de abrazar nuestras emociones, de poder realmente sentir todas las emociones, también tiene que ver con nuestro negocio, también tiene que ver con las historias que contamos, porque las historias están atravesadas por emociones y no estamos en una isla lejana, muy, muy lejana, desconectados de eso en nuestra profesión, en nuestro negocio diario y mucho menos en nuestra marca, porque es la composición de todo eso. Entonces, démosle vida y démosle rienda suelta a esto. No lo guardemos para nosotros, no perdamos la conexión, porque la conexión emocional es el puente que une a las personas con las marcas. Y para construir este puente necesitamos ser genuinas
y necesitamos ser vulnerables. Escucha a tu audiencia, responde a sus emociones y a la que necesitan y compartí las tuyas. La empatía y la genuinidad son claves para crear relaciones significativas y para que tu negocio pueda despegar a través de tus historias, de tu storytelling, de una manera muy diferente a las otras, porque puede haber historias similares, pero nadie vivió lo que vos viviste desde tus perspectivas, porque tus emociones, tu historia, tu contexto probablemente sea distinto. Entonces, te invito a poder hacer un viaje hacia tu interior y empezar a reconectar con tu historia, desde dónde iniciaste, cómo iniciaste el recorrido, porque cada paso del camino importa y es parte del proceso, y contar el proceso puede ser muy beneficioso para quienes te están escuchando. Yo no dije un día, bueno, voy a hacer un podcast y voy a empezar a hablar. No tengo un recorrido. Desde chiquita siempre me retaban en el primario, en el secundario, porque hablaba mucho. Me encanta hablar y me encanta poder exteriorizar. Está dentro de mí y obviamente entendiendo hoy mi diseño humano desde otro lugar, entiendo por qué, ¿no? Tener la garganta definida, tener el canal del storytelling, ¿sí? Poder contar lo que siento a través de mis experiencias, lo que he vivido, lo que sé, es parte de mi misión. Es parte de mi misión para poder ayudar a las demás personas, a las demás mujeres profesionales hacedoras que seguramente me están escuchando o me escucharán mañana. Yo quiero llegar a millones de mujeres para que puedan, a través de la palabra, a través de sus historias, a través de las estrategias y de las herramientas de tener un negocio alineado, que puedan vivir la vida que desean, pero también que puedan realizarse, puedan sentirse plenas con un negocio desde el disfrute y no simplemente desde el solo hecho de estar, porque estar sin pertenecer, sin permanecer, sería un estar simple, ¿no? Un no lugar. Y yo creo que mientras más mujeres tengamos negocios más alineados, este mundo va a ser mucho mejor. Nuestra energía, nuestra voz, nuestra mirada única y genuina de ver el mundo es necesaria, la de cada una de nosotras. Entonces, recordá que cada interacción que tengas es una nueva oportunidad para contar una parte de tu historia y para escuchar la historia de tu audiencia que están contando ellos. Esta reciprocidad fortalece obviamente el vínculo y mantiene viva la llama de tu marca para convertirla en una marca memorable. Mis hacedoras queridas, mujeres expansivas y extraordinarias, las historias que contamos son las que nos definen y las que nos conectan. Entonces las invito a encender el fuego, a encender esa fogata en sus marcas con historias que inspiren, que motiven, historias de superación, de su proceso y dejen esa huella inmemorable en su comunidad. Espero que puedan reflexionar esta semana sobre las historias que puedan compartir y cómo utilizarlas para construir un legado que perdure en el tiempo. Les cuento que pronto se va a abrir un nuevo cupo para diseñadas para comunicar. Les voy a estar avisando, pero mientras tanto las dejo con estos ejercicios y estas preguntas que siempre son disparadoras y no son al azar, están creadas para que ustedes puedan conectar desde su esencia con todo su negocio y con todas las partes de su vida y su profesión. Muchas gracias por escucharme. Hasta aquí es el episodio de hoy. Me encantaría que si te gustó, lo compartas, así puedes llegar a más mujeres profesionales hacedoras de negocios que seguro lo están necesitando. Entonces, quiero escuchar sus historias y sus experiencias. Nos vemos en el próximo episodio de Simplemente Negocios Conscientes. Hasta la próxima. Te mando un beso y espero que te haya encantado este episodio. Gracias por escuchar este episodio. Me ayuda mucho si lo compartís con alguien que le pueda llegar a servir. Nos vemos en el siguiente. Acordate que puedes seguirme en mis redes sociales y me encontrás como Eliana Frías OK.
un gusto y muy, muy buen resto de día.